Fel ydych chi wedi gweld yn barod, mae'r holl ddarlithwyr yn defnyddio adnoddau mwyn gwneud eu sesiynau yn ddifyr. Mae hyn yn fwy hanfodol fyth mewn sesiwn dwyieithog. Mi fyddwn ni'n edrych ar werth troloiwdera, anifeiliad, offer a lluniau. Dwch yn ôl at Graham felly yn ei sesiwn arlwyo, a sylwch pa mor werthfawr ydy'r troloiwdera iddo fo. So, a seren, prydau poblogaidd. So, very popular dishes, the star, that give you the most profit. Okay. Ceffyl gwydd, prydau poblogaidd sydd yn cynhyrchu ychydig o elw. Okay. So, the plough horse, it's still popular, but the actual profit margin is smaller. The actual puzzles, the dishes with low popularity, but high profit. Y ci bach, de, mae neb eisiau fo. Iawn? So the dogs nobody wants. Okay, the low profit and low popularity. So looking from this sales mix that I've given you now, so yn edrych ar y sales mix fo, triwch chi benderfynu pa'r un di'r ci, pa'r un di'r ceffyl, a pa'r un di'r seren. So try and... O sleidiau y pwynt pŵer yn creu pecyn o nodiadau heb bod y dalithydd yn gorfod gwneud dim byd o waith ychwanegol. O'n i'n teimlo bod y pwynt pŵer yn rhoi trefn ar y ffordd o Graham yn cyflwyno ar ddechrau'r wers. Oedd yn gallu siarad trwy'r termau yn Gymraeg ac yn Saesneg gan gwestiynu y myfyrwyr priodol gyda'r termau hwnna. Croesgwasgu a... Dyma'r ffordd draddodiadol o ddangos be di paralelogram. Ond sylwch sut mae tryloiwd ar effeithiol wedi animeiddio yn dangos y peth yn well. Mae pob darn o arwynebydd, every bit of area has moved, just fel mae pob ochr y llyfrau yma wedi symud, ond mae cyfanswm yr un maint. Oedd y deunydd yn apelgar, yn lliwgar, oedd yr animeiddiodd yn digwydd efo'r gwahanol siapiau yn siŵr o fod yn helpu esbonio'r fathemateg. Ac wrth weld pethau'n weledol fel yna, dwi'n meddwl y galla Brian deimlo reit hapus nad oes dim rhaid o ddefnyddio gymaint o eiriau i esbonio. Dim ond un peth mae rhaid ni cofio. Uchder yw uchder vertical. Nid hyd yr ochr. Wrth fod y deunydd i gyd ar bwynt pŵer gyno fo, oedd y termau i gyd o'i flaen o. Felly doedd o'i hun ddim yn gorfod ail feddwl, meddwl lle beth yw'r term am peth ar peth ac yn y blaen. Oedden nhw i gyd ar pwynt pŵer o'i flaen o. Ac wrth reswm oedden nhw ar flaenau fysedd o hefyd. Dwi'n hollol grediniol bod Brian wedi tyfu mewn hyder ar ôl bod ar y cwrs. Na fydda fo ddim wedi gallu gwneud y math yna o beth cyn dod ar y cynllun Sabothol. Da ddim yn gallu defnyddio dwylo i dal cathod sy'n berig, felly... So hwnna'n mynd ar y tŵl. Ar y tŵl fan hyn. Be sylwys i hefyd, lle oedd Alex wedi dymuno bod y myfyrwyr yn edrych ar lle byddwn y dermau anodd ymygyder ffordd o gadw gafel ar cwn ac anafeiliaid eraill. Wel, oedd hwnna'n yn ddibynnol ar labelu, oedd nhw'n defnyddio labelu i ddallen. Felly doedd ddim rhaid iddi gofio pa term yn y fan a lle. Ac o'n i'n gweld y gweithgaredd hwnna wedi ymestyn y myfyrwyr cryn dipyn, oedd nhw'n trafod hwnna. Last summer, I came into a bit of money. Yr ha dwytha, a si mewn i dipyn bach o pres. So be na si oedd mynd ar gwyliau. A dyma ni yn ôl lle dechreuon ni, efo cyflwyniad diddorol a lluniau i ysgogi'r meddwl, a dipyn o hiwmor. I fi ar wraig, a deitha ni fod nhw mewn traffarth. Dwi'n ni weld o'n ddewr hefyd, achos mi oedd o efo myfyrwyr mae'n ei nabod nhw yn dda, a mae'n amlwg i fod yn defnyddio'r Gymraeg efo nhw. A dwi'n yn siŵr fes ydi defnyddio gymaint o hynny ers talwm. Ond mi oedd ni'n gweld i fod yn defnyddio'r iaith a bod y myfyrwyr yn hollol gyffwrddus efo'r ffordd oedd yn defnyddio'r iaith. Yn y diod. Yn is o pawb yn gwybod fel be mae'n neud. O pob yn clas. A fydd pawb yn prynu fo wedyn. Ideal, da iawn. Fel ni'n deud, y llwyddiant fan hyn, oedd y myfyrwyr i hunain yn defnyddio'r Gymraeg, a dyn ni ar ôl. Os oes cymio, ta pris yn uchel, mae'n llai bobl gallu fforddio fo. Mor gymaint o sales wedyn. Syniad da iawn, da iawn. Sgwennwch hwnna lawr, ia? A siwr wedyn eich